Сонымен жұмбақ балгер Гүлнардың құлағына не деп сыбырлап, не жасауға кеңес берді? Қуып жердіңдер ғой енді, участкі бойымен қуып жіберіп отырсыңдар ғой. Сенің байыңа жақсы болса, Гүлнарды үйден қуып жібермейді, біздің үйді паналамайды. Өзге жігітпен жатсаң, Саматпен емес, саған поддержка болады деді ме? Арқам бар ма деп ойлайын болды. Что ты мне так кажется, что мына қыздар оқытқанына беріп? Осы зерттеу нәтижесін барлығымыз тағатсыздана күтіп отырмыз. Биологиялық туыстық ықтималдылығы. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.